Mae'n prysuron y gweithdy. Mae'r coblynod bach diwyd yn gweithio'n galed iawn I gwblhau ei rhestr anrhegion cyn bod y dyn bach boliog, barfog, yn ei dosbarthu nhw I blant bach da ar hyd a lled y bydysawd. Ond beth am Cadi ac Arwel? Oedden nhw wedi dewis anrhegion I gilydd eto? Ac ydyn nhw wedi bod yn ddrwg neu'n dda? A sgwni os mae'n mince pies i'n barod yn y ffwrn. Dim ond un ffordd I fynd o allan. Nom, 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 nom. Arwel! Gwna'n siŵr bod ti'n checio'r restr o leia ddwywaith. Be? Wedes I, gwna'n siŵr bod ti'n checio'r restr... dim ots. Haia! Chi nôl, na hyfryd. A mae'r diwrnod mawr bron a cyrraedd. A ni, gyd mewn has, fel bod ein bywydau ni yn dibynnu arno fe. A fod yn onest, mae bywydau ni yn dibynnu arno fe. Wy'n meddwl, siwt allwch chi galw'ch hunain yn goblin os na allwch chi gael y restr yn gywir? Be? A ni'n gweud, siwt allwch ti gael un yn ti goblin os na chi gael y restr yn gywir? Hwna bach yn llym. Mae'n rhoi coblin o los I fi, mae hwnna wedi. O, na, ond dim ti, o'n I siarad gyda nhw mewn myna co. Aia! Ond dyn nhw wedi trwsio'r speaker na to? Na, panics o, dim panics, anyway. Go, mewn mynd. Ara, mae nhw yn gallu clywed ti, ni jyst methu clywed nhw, so ti'n gallu siarad go iawn. O, right, wrth gwrs, ie. Ond fi yn dda iawn fel hyn, beth bynnag. Stop yn mesam yn biti. Rhaid ni gael popeth yn tip-top, neu bydd coch ei hun ddim yn gallu mynd ar y slei. Ho, na! Ti'n meddwl, dyw hwnna ddim hyd yn oed yn werth meddwl amdano fe, o dy fe? Cadi, fi wedi bod yn neud ymchwil fi, Dyna edrych fan hyn na den, beth sydd gyda fi fan hyn? Yn y llyfr right, yr anreg hynna. Mae'n ni'n gwybod na'n barod, na gini. Ffon, Dyle hwnna fod y tegan mwyaf debygol I bwrw Arwel yn y llygad. Wel llangan fi. Right, ond hefyd, mae yna set o gerrig bach rown sy'n dod o'r Aifft tua 4,000 o flynyddoedd cyn Crist, amser hir yn ôl, a maen nhw'n dweud hwnna yw'r gêm Marbles gyntaf erioed. Marbles, fel marbles bach, chwarae fe, A wedyn ni, mae doliau. Doliau dol. Mae yna lot fawr o doliau, Mae rai fel hon fan hyn. Helo, pen bach, mae fi yn hyn. Helo, fi o doli hyn. Na, mae rai fel la, ond hefyd, wedyn ni, mae rai fel hyn I gael, a rai fel hyn, a mae rai hyd yn oed hynach na rein, A, oedd pobl arfer cymryd pethau fel hyn, Ti'n fel hwnna, upside down, then I wired, na fe, peg yw hwn, peg hen ffasiwn I ddod I dillad ar y lein, a o'n nhw'n troi hwn mewn I hwn. Cyddi fyna. Helo fi yw Peggy. Right. A wedyn ni, ar ôl hwnna, mae yo. Lan y lawro. Nawr, cyn y yo-yo, right, oedd bobl jyst yn gael stwff, a jyst twli fe, straight at y ffrindiau nhw, ond wedyn ni, ond nhw'n dod I llun yn fe, a wedyn ni, oedd y yo-yo wedi gael I geni. Oedd hwnna'n wir ddo, Arwel? Odi fi byth yn anghywir amdano teganau. Nagw. Yn hollol. Right, so coni off na den. Roedd rai teganau Cymreig hefyd. Roedd cwmni o'r enw Corgi yn gynhyrchu teganau o ffatri yn Abertawe. Abertawe? A nhw oedd yn gyfrifol am greu y ceir corgi bach enwog. Ti'n mynd bach fel Hot Wheels te? Fi'n siŵr, Oedd olwynion gyda nhw, ond sa'n siŵr os o'n nhw'n boi. Boi.
wheels, dyna? Ie. Na, mae'r ffatri wedi hen gau yma yng Nghymru yn trenu. Mae'n trenu. Ond mae bobl dal yn casglu'r ceir bach. Fe werthwyd un car yn ddiweddar am 360 o bunnoedd. 360 o bunnoedd? Ie! Wowzers. In the money! Ie, a dim car iawn we, car bach we, ti'n mwyn? Fe car bach fel o, licen ni gael car bach. O, bydden ni'n gret yma. Bydden ni'n neud iddo, edrych yn cool, gyda ffenest lawr, wedi brach ni mas bass bins yn y bach. O, ie, yn y car yn drifo rownd, yn y car yn drifo rownd, ie. Ie, Ie, wel, ffeithiau arbennig Arwel. Arbennig. Ond beth am wneud gwaith arbennig, gwaith corfforol? Yma, mae ti gwneud i wneud brysio? O, rai brysia, pony often. Wel, os fi'n mynd i brysio, fi'n mynd i mynd yn y car bach, ie. Cwestia! Ie, Caerdydd! Hei, dyn yma. Cofio am yr holl beth amdano rwla. Wel, fi dal heb meddwl am anregu Arwel. O'n i'n marw eisiau gael rhywbeth berffaith. O'n i'n cadw meddwl am hynny. Handbrake turn! Ie. Hei, ti'n mwyn wedys ti brysia, fela? Brysia. Ie. Brysia i neud beth. Hei, watcha ti na, gwybod beth y bydd o'r diwetha? Dyle fi ysgrifennu gyd o'r pethau top i ti wneud mewn llyfr. Bydd y teitl yn Should i wneud pethau top? Ie. O, ni yn werthyn, ond ni gael laff, ni gael laff, na gini. O, dyn, ei, ti'n cofio'r tro na, right? O'n i wedi cwato, a'n distaw, bach. A wedi mynd, a jumpa mas ar yr ofon i ti fel la. Gwmwys fel hwnna, 2 times. Di hwnna ddim yn atgof da iawn i fi, actually, Arwel. Falle, dyle ti gweithio bod yn ffrind sydd yn gwybod beth mae pobl yn ffeindio'n ddoniol. Ie, ti'n gwybod beth, dylen ni neud hwnna, ie. Dylen ni neud hwnna. O, reit, wel, mae rhaid i fi mynd am fyny fach, achos fi gofyn wneud bach o waith ar y rester. Ie, Caerdydd. Toodles. Actually, fi'n ffeindio Arwel yn ddoniol iawn. Hwna wedi rhoi syniad perffaith i fi. O, ti dal yna i ti? Mae rhaid i fi nôl rhywbeth, Arwel. Ok, bant y ti, go on, off yw pop. Right, na. Fi wedi gael syniad briliant. O, bach o preifatrwydd fan hyn i'n credu. Right, dwi'n ei hwnna fyna. Wedi ffili fel, o, trwp. O, just eisiau fan hyn. Ok, right, fe fi'n mynd i bach o waith ar y rester, Ie, fi hefyd. Ok. Cad? Ie? Ti'n iawn? Odw, i ti'n iawn? O, dwi'n just yn neud bach o waith ar y rester? Fi hefyd. Cnac. Pwy sy'n na? O, fi yw Arwen. Hi, Arwel. Haia! Fi credu fi wedi gorffen gyda gyd o'r gwaith. O, ie, fi hefyd. Fi es mynd i tacluso. Ie. Just yn tacluso. Tacluso. O, fi'n mynd i tacluso'r bocs yn y canol. Iawn. Oce. Wedi tacluso fe i ffwrdd. O'n ni ddim yn neud gwaith ar y rester. Na fi. Hei. Be? Cais o ged. Cariad y gen ti fynd! Right, oce, ar ôl 3, de. Cais y gen ar ôl 3. 1, 2, gewch! Nice! Diolch, Cadi. Mae hwnna yn lyflu. Ie. O, gael fi darllen e. Mae'n fe'n gweud, oce.
jar yn llawn o'r holl bethau sy'n neud fi wenu pan wi'n meddwl amdana ti. O, mae hwnna'n berffeth. Dewi darllen I fi. Go on, Jar llawn o'r amserioedd hapus pam wnaethon ni chwerthin mor galed bu bron I ni wneud bibi. Chwerthin, wydli wi. Dyn ni agor rei. O, ie, go on, agor e. Ei, o'n I bron a prynu bike BMX I ti, e? O, mae beic gyda fi'n O, barod. ie, ddim un fel hyn, mae'n gret. O, dim ots. Ei, o'n I bron a prynu rwler I ti. Rwla. Dewi darllen hwn, go. O, ie, go. Y tro pan geisius I wneud cic karate yn yr ardd ac aeth fy flip-flop dros y wal. Ie, cofio, flippity-flop. Gwyd i'n nôl. Dros y wal, dath i'n nôl, ie. Cofio ti'n dweud. Pan o'n i'n upset gyda fy mrawd sillafu, a roies di fenthyg dy dedi anwys Fanti I mi. O, hyfryd, O, diolch. mae Fanti yn cracin. Dwi'n neud un arall. Ie, cen di den. Pan dries di neidio dros y gat yn yr ardd a chwythu trympet bach pen o. O, ie, ti'n cofio fe? Ei, ni gyd wedi neud e, nag i ni. Redig a... Redig a... Redig a... Redig a... Clicky! Ei, nadolig llawen, cad. Nadolig llawen arwel. Ie. Nadolig llawen I chi hefyd. Ie, nadolig llawen! Ie, hei! Nadolig llawen I Nadolig chi llawen! fel nes llais! Hei, o ie, go on, hei! Falle bod rhywbeth bach lawr fel hyn gyda'ch enw chi arno fe fyd! Dyna cad! Nes llais! O, hei, dyna darllen mwy o ring. Co, bys dy fi fan hyn, bys dy fi fan hyn. Pan roies di dy bant I gyd ar dy ben I wneud I fi wrthyn. Dyna fi darllen I. Ie, go on, bys dy ti fyna. Ie, tryna. Cofio pan o ti'n gwisgo sandals gyda sanau. Oh, socks and sandals rock! Oh, great. O, redig. O, bydde ti'n neud? Redig. Oh! Redig. Yeah! Redig. Yeah! Gani fi gael job o'n? Redig a. Yeah! Redig a. Yeah! Redig a. O, mae wedi mynd mo, bach yn... Right, na ten, os ti'n bryn I ti oed, os ti'n gwneud e, fel curry neu rhywbeth, beth ti'n bryn? Redig a... O ie, fyna ti'n e. O, bod ddim yn dywetha. Mae pawb yn dod I cael anrhegion i'r Nadolig, ond mae derbyn rhywbeth sy'n cael ei roi gyda chariad a chyfeillgarwch llawer gwell nag unrhyw beth sy'n just yn ddrud. Y person sy'n rhoi'r anrheg sy'n bwysig, a'r hyn mae golygant nhw I chi. So chi'n meddwl? Nadolig llawen ar welacadu ac iechyd da I chi gyd.